4562. Tara boy, SP na. Kulang tayo. Yung dalawa, nasa market. 1, 2. Ang dami natin ah. Hindi mo pa wala. 1, 2, 3, 4. Hindi pa nakakasali dito. Ano ka napatay ng video? Tara. Meron na, try. Meron na ba? Mas KDJ, oh. SP. KK. Ano pala si KDJ? Asa na? Ang dalawa, asa? Sana naman tayong Angle bone. Jay, tara Jay! One up. tira yung Combo. Up. DI. Up. Gaya pala. Tara. Lagi, hindi pala na. Sige, okay na muna. Tara. Pasok mo na mid, boy. Pasok mo na mid. Kahit isa muna, pwede. Kung makakita ang isa dyan. Labas tayo. Labas. Tara. Game. Apak left. R. Apakar. Pasok boys. Pasok. Ay, tara. Tutay. Up gaya. Up. 1. Up. Combo. Up. Atras niya ba ya? Tutu. Gaya. Up. Okay. Sa 3 tayo. Sa 3. Up gaya. Up. 1. Up. Huwag na. Impress boy. Dikit. delay. Tara. Scout din tayo. Laser boy ha. Gaya. Up. Ayun na. 1. Up. Ang wasak. 1. Up. Combo up. Oh, press boy. Tara. Gaya. Push. Isang kaya, dapa. Boy, dali. Ayun na boy. Dali. Up. Gaya. Up. Ayan lang muna. 1. Up. Atras. Putang ina squad. Wasak yung singking. Kulang tayo boy. Kulang pa isang archer oh. Si ano? Nasa si Peps. Sa si Brella. Wala, FK yun. Nasa work yun. Si Elsa. Sa si Frozen oh. Ano si Frozen? Tayo hindi yan. Sayang. Apak left. Mid. Pasok mo na mid boy. Okay, pasok mid. Atras boy. Labas. Tara. Yung 1 up DI mo, 1 up DI. Sabay yan. Mid. Pasok mid. Baba tayo. Baba. 1 up. Combo up. 12 boy. Cancel. Ay, kagad ako. Okay. Naliligaw yung mga ano. Yeah. Alas naman. Preso ba yan? Nasa L yung sig. Malaya. Sige, apakara ulit tayo.
Mid. Pasok mid. Okay, buffs lang. Ang macro, one. Okay, tara ang press. Pasok. Okay, check. Tara baba. Ayun. Laser boy, laser. Oh. Laser na. Gaya, up. Ayun, tinkate. Tara. Hakuan. L2. One up. Ito muna. Atras boy. Pamid, macro. Ali. Chrono nga. Chrono. Dito lang dito boy. Light speed. Una na brawler. 3, 2, 1, tara push siya. Gaya, up. Dali ko na to. Push, up, gaya. Up, Ito. ito muna. 1. Macro, atras. 1. Up. Ayun na. First target lang ha. Combo up. Go, up. Awin na boy. Hindi tayo makachempo ng ng magandang Hindi namatay yung FS. Sa gaya. Ilan ba tayo? 1, 2, Hindi naman lahat nakatulog. tatlo lang pala tayong Pasok mid boy. Pasok mo na mid. 4 kayo. Yan. Tuli, walang gaya to. Labas tayo. May 167 naman yun. 1 up. Okay, labas. May squall ba yun sa kanya? Si sana? Apak left boy. Squall naman nata yung kay Tulisan. 3, 2, 1, pasok left. Tagay, scroll mo, Bata. 1 up, ayun mo na. Laser boy, laser na. Wag. Okay, angat tayo macro. Ako gaya. Okay, angat boy, gaya. Up, ito lang ha, first target lang. Atras. MP main na pala. Okay, apak mid. Clear mid. Okay, pasok mid boy. May taga-B kasi dito, hindi tayo pwedeng bumabad dito. Tony yung Rainbow. Okay, chopper oh. Ako, up, chopper. Gaya, up. Combo, up. OMP. Atras, 1, up. Ito. Atras yun. Okay. Try mo sa Jay. Kaya. Ito. Tara baba. Okay, diretso. Ako, yari kayo dyan. Okay, diretso. Ayun naman in-type po. Up. Likod, NY ah. Tara. Wag. Nasa L2, nasa R2. Ito, ano mo yun? Patay mo. Bypass yan boy, bypass na, dali, ito na. Okay, light speed. Ano may recycle? 3, 2, 1, tara push up gaya boy. Laser ha. Okay, push. Okay. Ayun yun. Gaya, up. Ayun o. 1, up. Combo, up. Squad boy. Atras, 2. Balik, gaya, up. Wait. Apak mid. Pasok mid boys, pasok mid. Panap, kita ball, gago. Pagwag, first man. Wag na, MC. Baba. Tara, laser boys. Walang damage. Asan si KDJ? Tara. Panap, ayun na. Tara.
Paano namatay yun? Gaya, angat boy, Ayun, oh. gaya. Angat, gaya, up. Ayan lang. Ayan lang. Atras, 1, up. Gawin na. Sa pangaboy. Wala na. Gaya pa, Kar. Tatlo lang kasi tayo eh. Yung archer na ano eh. Apak mid, boys. Pasok mid. Eh, gago. Pumasok. Walang MHA, walang MHA, walang MHA. Tara, labas tayo, labas. Apak left. Left. Di natin ma-maximize yung ano natin. Pasok boy. Sige, pasok tayo. MHA ah. Tara. MHA, Jay. Tara, tu. Gaya, ito, 5. Okay, gaya. Okay, baba, gaya, up. 1, up. Combo, up. Naka-squall. Squall mo, ano? Uli. Okay, apak left. Pasok left, boy. Pasok left. Squall mo tuli. Sabay ka lang sa one-up namin. Una naman namin gaya. Okay, ano sa ito? Tara, tu. One up. Okay. Combo up. Na-excite lang ako patamaan yung gaya kaya ako pinush. Pero konting-konting natin to. Sige, mid mo na boy. Pasok mid. Tara, portal. MP. Sakre boy, 1 up. Labas na. Okay, apak left boy. Alis tayo ah. Hindi. Pasok left. Tara, pusto. Krono boy. To. Imit. Scroll mo na. Diretso mo. Up gaya. Up. 1 up. Push sagad. Combo up. Takin ng ace dyan. Okay, mid boy. Mid. Pasok mid. Kailangan natin dalawang hit. Kulang pa isa. Aquan, up. Kita ball, gago. Combo, up. 1. Up. Okay. Okay, apak left. Dami natin. Oh, hindi tayo nag-kill. Pasok left boy, pasok left. MS tayo, Jay. Tara. Okay, ako gaya. Oh, yung hedge. Tara, push. Baba. PA tuloy. Macro. Okay, gaya, up. Ayan lang muna. Ano, Atras. Asan yung skill? Atras boy, angat. Akuan. Reso. Tara nga, baba boy, Oh, wala God, MS pala. nandito. Ito, macro. Cancel mo. Okay, tara. Pamid tayo. 1 up. Combo up.
Okay, Ano, labas. last day na bukas eh. GBG. Apak left boy, apak left. R. Apak R, apak R. Pasok R boys, pasok R. Di ako. Putang ina naman sa dami Okay, tayong walang yan. Tara, mabibigay. tara, tara, baba. L2 na, ayun o, L2 na o. Up, gaya. Okay, diretso. Hindi, gaya, up. N lang. Wala, atras, baba. Ton. Ina mo, ba't nakakarating yung ano dun, main dun sa, anong R2? Okay, DJ, dito. Tayo, mid tayo. Apak R boy. Isa pa. Ay, wag. MP. Yan eh, sige, pasok yan. Please. Okay, pasok boy. Wala mo bata. Baba. Wala ko yan. Gaya. May push macro. Gaya. Up. Combo. Up. Laser boy ah. Laser lang. Laser. Tara. Gaya. Up. Okay, macro. Tara. Brawler. Dalawa. Laser niya ah. Wag Hindi. muna. Macro boy. Tara. Gaya. Up. Combo up. Apak left. Pasok left boy. Pasok left. Tara. Macro, dikit ka sa akin lagi tuli. Pag may nakita ka, squall mo agad. Okay, direct. Baba nga boys. Pataas. Left. Okay, light speed ka natin. Wala pa sila. 3, 2, 1, push. Tara, push. Ayun o. Pan. Up. Ayaw mo na. Combo up. Nice one, tuloy. Ganun lang. Atras boy. Atras na. Macro boy. Macro. Dali. Missing. Dali. Okay, compress. So, image. Tara. 3. 3, 2, 1, push 2. Okay, up, gaya. Dikit. Okay, gaya. Up. Yan mo na. Yan lang. Atras. Okay, balik. 1. Up. Combo up. Squall nga. Atras boy. Gaya. Up. Sa kanila nakatulog. Kaya basta boy. Tumutok doon sa brawler. Tumagos sa atin. Okay. Ako sa R. Apak left. Tara, left. 1, up. Okay, Putang ina naman. sige, backpoint boy. Diba, makulit kayo ah. Sige, backpoint. Apak Teka left. lang. Dali. Left. Nakaya ko. 3, 2, 1, pasok boy. Pro na nga. Baba na. Dali, push. Laser boy. 1, up. Oh, tangin lang yan. Gaya. Okay, push. Gaya. Up. Combo up. Call boy. Kapit call. Cancel boy. Gaya up. Laser. 1 up. Combo up. Tara. Tagal niya boy. Okay, apak left. Wag classic.
Mid. Pasok mid, boy. Pasok mid. Pipi. Five. Tara, portal nga. Up 1. Kalas, portal, boy. 1. Up. Epes. Oh, labasan. Tara. Tayo. Left. MSIJ, no? Pasok, boy. Pasok. Tu. Okay, pwede kang umangat tuloy. Pwedeng hindi ka sumunod sa macro ko. Ako nakalagi tuloy. Cancel. Okay. Ayun. Up, gaya, up. One, up. Combo up. Pasikil, oh. Macro ba? Baba. Gaya, up. Combo up. Atas, boy. Okay. Tara. Sayang gagi si Jan ka pala third gay. Okay. Sakto, tagi ina mo. Dahil yung ano. Ay, tagi ina mo, sayang. Squall mo sabay 1-up, sabay ka. Hindi ko napatay. Hindi ko napakitin yung damage. Hapak left. Pasok, boy. Pasok. Baba tayo, laser. Baba. Hali, akuan. Gaya. Tangina, tagal niyo, boy. Ito ako, gaya up. Ayun na. Likod, 1-up. Combo up. Atras. Okay, atras, boy. Okay, balik likod. Harap likod. Hali, gaya. Macro. Ano yan? Macro. Oh, tangina mo, umiikot yung screen ko. Atras, boy. Okay, push. Angat, dali. Gaya up. 1-up. Combo up. Boy. Walang matutupo. Hindi na matay. Dami nila oh. Diyos ko. Hindi namatay yon. Ay, dito magus yung 1-up natin. Apak left. Mid. Pasok mid. Portal, boy. Portal. Akuan. Up. Labas na. Okay, apak left. R. 3, 2, 1, pasok, R, boys. Sabi siya. Okay, diretso. Nice speed kayo, boys. Tara, baba tayo. R2 tayo, R2. Okay, gaya. Wag. Angat tayo. Asa yung sync? Mabul. Okay. Mabul SG. Bago yan, eh. Iikot dyan. Okay, light speed, boy. Mag-chrono by Archer, gaya. Ano tayo? 3... Wait lang muna. Nandiyan na yata yung sa 1. Tara. Gaya. Up. Ayun. 1-up. Atras, boy. Patras. Okay, boy kayo. Okay, balik. Gaya. Up. 1-up. Combo up. Atras, boy. Ito lang. Likod. Atras, boy. 1. Okay, light speed. Sabi na, speed. Light speed. Tara, habang meron pa. Tara. 3, 2, 1, tara, push dali. Up, gaya. Diretso. Wala Base na. sa baba. Gaya up. Ang dami. 1-up. Combo up. Ang ina mo, sayang. Apak left.
MSI, Jay. Pasok. Ano tayo, bro? Baba, laser tayo, baba. One. Okay, top likod. MSI. Dito, one up. Gabi. Maro, gaya up. One up. Combo up. Ay, tingnan mo. Alam ka, Jay? Hindi ka nakapasok. Ba't ako nag-miss sa ano? Parang mas matigas ako sa angle bone. Apakar. Patay, tayo dito. Sige, SP. Apak left. Apak left boy, tayo. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, 1, up, gago, combo up. 2. Tara boy, 2. Ako, 1, up. Ako, combo up, L. Okay, we boy. Wait lang. Sa pa, apak left. Ba't may tira-tira na yung pito? Apak left. 3, 2, 1, pasok left boys. 6 nasa 2 ah. Tara. Up gaya, up. Ditable na yan, 1, up. Combo up. Next. Squad. Tagos mo na. Balik, gaya. Up. 1, up. Enes sa likod. Combo up. Ina mo. Untag ina mo. Bobo ng NS, sayang. Putang ina kasi ningikot yung ano, paligid. Apak left. Ito left po. MSI Jay. Wala pa pala. Okay. Panap. Tang ina mo. Okay, 3, 2, 1. Pasok boys. Up na yan. Tara, 2. Okay, 1 up. Ito, gago. 1 up, puta mo nag-ga. Atras na, 2. Malik. Okay, diretso lang, wala lilingon. Okay, baba tayo. Patri tayo. Angat tayo, angat. Pa R3. Up gaya. Push tayo ba ya? Light speed lang. 3, 2, 1, push. Tuli. Up gaya. Up. 1, up. Atras boy, wag cancel. Atras. MP, putang kepal. Pasok lagi yung ano no, laser sa gaya, guys. Tara, MSI. Ang sarap, Ben. Tara. Laser niya ba ya? Okay, up laser. Apa kayo R. Okay, dali. Laser. Up. Ito, lalakad. Putang ina, hindi pa itable. Atras. Bag yung ano ko. Ay, naiw! Kansel mo kani! Pasok. Gaya, up. Tingnan mo, pinipa. Ay, Pasok, dali. Combo. Pasok boy, dali. ito. Game mo, KBB. 5, 4, 3, 2, 1. Balik. Atras. Gaya, up. Kami na iyo. Atras boy. Atras. Balik. Squad mo. Cancel yan. Ano yung sagay squad natin? Sagay, wala. Okay, light speed boy. Light speed. Tara push. Squad mo bang? Fishing. Okay, squad mo. Gaya, up. 1, up. Combo up. Boog. Akbo na, gago. May MP dyan. SP, malala. Walang bawi. Aray ko, putang ina mo.
Tapos nasibat. Ay, nasibat. Sipa. Masok sa L. Takusa. Ay, putang. Ina namimiki. Sige, apak left boy. Apak left, dali. Tayo, Walang patay. tayo. One, up. Tirahin nyo. SP nga, SP. SP. Yung takusa boy, tatama sa atin yan pag nakabitaw yan. Apakar. Pasok kar. Etos muna, Jay. Etos muna. Tara. Okay, back. Harap gaya. Harap likod. Makro, harap gaya. Puta, atras boy. Atras. Laser tayo, laser. Laser boy. Laser mo. Ayun, dali oh. Gaya. Up. Atras na. Atras mo na. Okay, balik. One. Sabi Up. ni. Nabigas siya. Ako, combo up. Ang tagal nyo to. Atras nga. Akit nyo. Balik, gaya. Okay. Gaya. Balik, gaya. Up. One, up. Ooh. Combo up. Ooh. Okay, gaya. Up. Gutay mo. Napasok, gago. Apakil. Uy, ano to? Akin to. Tara. Laser tayo, dali. Gaya, dali. Ayun na, gaya, up. Ayun. Ay, puta kayo naman. Gago na. Nandiyan ako. Putang ina mo. SP na. Ay, sayang. Nice goal eh. Lahat ba? Tinornado ko. Hindi, okay lang yun. Nakayo tayo eh. Yun, naka-cancel. Apak R. Okay, apak R. Tayo. Tayo na patay. Tayo na boy. Tayo na naman. Okay, reset tayo. Matapos ng PK. SP nyo para di kayo mamatay. Tapos. Okay, apak R. Dali. Tayo, Kajid. 3, 2, 1. Pasok boy. Pasok po. Puta, namatay pa ako. Okay, pasok nyo. Tara, tu. Iyon, patuloy ako. Okay, tu. Diretso. Tara. Okay, 3. Diretso boy. Kagin na ito, abal ang abol. Okay, one up. Boom. Asa ka bangs? Ano ba bangers? Sa L kami, sa L. Naiiwan kami. Naiiwan na ako. Yung klaseng, oh. Aray. Okay ko. Tapos na PK, putang wakas. Tara. Apak left. Left. 3, 2, 1, pasok left boy. Nangisig. Tuto. Tuli, alam mo na. Sabay ka na sa 1. Gaya up. Ayun o. Atras lang. 1. Hindi na matay. Okay, squall mo. Tuli. Okay, sagad. Hindi yan. Tagay yan. Ayun o, 1. Gaya up. 1 up. Ito nga po na. Putang ino mo. Atras niya. Silay mo na. Atras bay. Gulo natin. Tara, up gaya. Up. 1. Ang ina mo ka. Silay muna. Okay, push tayo. Tara, push. Pili. 1. Up. Combo up. Gaya. Up.
Yung mga puro cancel inaabot ko dun. Pero okay lang kapatid. Gago, ba't mo kinakancel yung ano? Yung EPES? Ano yung marami, madikit-dikit push mo? Huwag mo squel yung FS. Gagi, sino nag-squall sa EPES? Gagi, EPES, may nag-squall sa EPES. Ikaw nag-squall na, ikaw nga pinapa-squall ko eh. Tapos yung lumapit, ay si Banger ba yon? Pero hindi ka, yung main ano mo, squall mo dapat, ayun, nandoon yung kumpol na archer. Lapitan mo, pag pinastras ko, yung ano ko yun, yung mga titira. Pero ikaw, squall mo. Basta kahit anong mangyari, pag alam mo na mag-engage na tayo, lapitan mo yung tumpok na archer, squall mo doon, makancel mo yun, panalo na. Ganun na yun, champion. Pakel. 3, 2, 1, pasok elbow. Huwag kang matakot! Tara. Ayun, Gaya. takusa. Ano, likod? Pumasok ng L. Oo, pumasok Okay. ng L. 3. Ito na tayo, Ab. Ba't ka nakatago dyan? Ikaw mag-i-squall. Ayun na, squall mo. Gaya, up. Ayun na. 1, up. Combo up. Makro. Okay, gaya. Ano, Good, gaya up. 1, up. Okay, pasok mo. Pasok, L. Tayo mo to. Ay, bumaya, biyan nyo. Ayun sa'yo. Makro. Okay, baba. Laser boy. Image. Gaya up. Ayun na. Epes. Akwan. Up. Ito. Atras boy. Atras boy. Okay, scroll mo na. Tara, engage natin na. Gaya. Ali, left. Nasa left yun. Ayun o. Gaya up. To. 1 up. Atras boy. Atras file. Okay, macro. Up, gaya up. 1 up. Combo up. Angat nyo. Angat nyo, boy. Gaya up. Macro, boy pa tayo. 1 up. Gi. Alas, combo up. Putang ina mo. Yuli. Pang, putang, gaya up. 1 up. Putang ina na, combo up. Putang ina mo, gagawin siyo na. Upos din eh. Putang ina mo. Gago, napamura na si Mochi. Tangina na ubos, putang ina yan. Good shit. Alright, sumigaw na pala, gagi ilang beses na. Dapat dalawa ni Bangon Apaklep. din. Pwede rin mag-scan. Tangina, unli gago. Unli skill. Basta di ba matay. 3, 2, 1, left, pasok ba eh. Mura na yun. Baba tayo. Chrono, baba. Laser tayo, bro. Laser. Gaya. So, gaya, 1 up. Tara. Araw, gaya up. 1 up. Lay. Atras boy. Atras na. Bypass na, gago, may ibig sabihin may kalaban na. Pinapatras ko na, hayaan nyo na yan. Tara, patry, R3. R3 boy, dali. Putang ina mo. Okay, push. 3, 2, 1, tara push, dali. Angatan mo. Squaller. Up, gaya. Baba. Compress nga, boy. Dali, MS mo, Jay. Pamit tayo, right. Pangat. Dali. Ito na yung mga tanga. Gaya up. Patay, putang ina mo. Okay, agad, 1. Macro boy, 1 up. Combo up. Sayang. Huwag niyo intindihin yung likod boy, forward lang, gago. Bago, natira na nga kami. Sayang. Kaya nga ina-aware kayo. Hindi, sinabi mo sa likod, lumingod, nangamba yung mga kadikit. Kaya nga, sinabi ko sa likod. Apakar. Tira kami ni Aremen. Sayang, talo tayo dun. Konti lang tayo nakaangat. Pasok, Arbay.
tara. Up gaya. Okay, push. Drop ka agad. Putang ina. Bihin na naman. Up gaya. Gaya, up. Huwag ka mag-1. High speed boy, high speed. Wait. Tara. Tara, pwede ka mag-DOD sa gaya. Up, gaya, up. Yan lang yan lang. Wag na. Atras boy. Atras. Macro. Tangin na tayo mag-push ng mga to. Okay. Burger natin yung kabila. Tara. 3, 2, 1, tara push. Push na boy. Up, gaya, up. Ila dyan, gusto na kayo. Tagal dyan SP ang puta. Atras boy. Ay, misaya. Tapal lang boy. Okay, angat boy. Okay, gaya. Tara, laban natin. Squall mo. Okay, push na. Uwi Okay, up, gaya, up. Yan lang. 1, up. Combo up. Wala yang. May lumikod. Okay lang. Isa pa, backlet. Layang yun, gagi. Pumasok yung one nila, dalikuran tayo, apak left. Left. MSIJ. Wala pa, sayang. Dali. Uy. Tara, dali. Lagi-ida mo. Tara, dali. Left. Yun. Aray, nasaan ang PT nyo? 1 CP yan yan. Ay, ako pala PL, gago. Nasa Richard pala. Ay, sa likod din. Apak left. Pasok na, boy. Pasok na. Pasok na. Tayo. Okay, baba tayo. Baba. Chrono boy, baba. Pa-LT tayo, pa-L2 Okay, up, gaya. Makro, 1 up. Ito muna. Gaya, push, gaya, up. To, epet. Makro, atras boy. Okay, angat tayo. Angat. Gaya, up. 1 up. Combo up. Meron pa, atrap, angat boy. Tara, dali. Continue. Wala magla-light speed. 3, 2, 1, push. Up, gaya. Putang inang scouter to eh. Gaya, up. Ayun. 1 up. Atras boy. Patri. Putang ina mo. Okay, balik. Gaya. Andiyan Up. yung JMP ah. Okay, ito. 1 up. Combo up. Atras boy. Gaya up. 1. Oh, light speed. MSIJ. Wala pala. Tara, push to. Tayo mo to. 1 up. Combo up. Dali. Tara. Dali. Tara, si R2. KDJ. Gaya. Tigit. Apaka L. Ten. Alay lakad. Okay, gaya. Okay, 1 up. Ayun. 1 up. Combo up. Gago. Wall boy. Combo ka pa, Roms ah. Sayang. Putang ina kasi walang MH. Sayang yun. Lalakad tayo. Patay pa kaya. Papak left. Left. Dali, ito na. Pasok left boy. Pumasok sila. 3, 2, tapos 2. Gaya, up. Ayun na, 1, up. Boom. Wait agad, combo up. Ito lang muna. Atras. Okay, push. Squall mo. Gaya, up. Tagal nyo, boy. 1 up. Combo up. Cancel, boy. Gamit cancel. Gaya, up. Pusa. 1 up. Combo up. Tagila po. Ay, putang ina. Gaya, up. Skill. Gaya, up. Naipit 1 up. ako. Swordsman. Combo up. Dude. Oh, tayo na labas Tayo na, sayang. Ang dami nun. Naipit ako. Hindi ko ba Boy naman SP ka. Yung malaya, boy SP oh. Apak left. Dali. Ako sa pumasok, L. Dalawang natin. Apak left. Sige, KDJ. 3, 2, 1, pasok boy. Tara. Ano sa'yo? Tara, up gaya. Nasa R2.
Okay, push. Dali, macro. Up, gaya. Macro boy, dali. Sagad. Gaya. Up. One, up. Combo, up. Atras boy, patras. Ang ina, hindi nakatutok. Tanginang Grabe naman. Paano ako namatay dun? Sige. Apak left. R. Pasok boy. Pasok. Dali, may miss pala. Push to. Okay, diretso. Atas boy. Angat tayo. Ano na yung sync? Nasa L yun. Tara. One up. Okay. Oh, wala tayo light speed boy ah. 3, 2, 1. Tara, push. Bypass yan ah. Bypass. Up gaya. Up. Ito mo na. Atras boy. 1. Okay, compress nga. Emisay. Putang ina, puro hatak ang ginagawa. Tara, flashing yan ha. Emisay. 3, 2, 1. Tara, push. Up gaya. Up. 1 up. Combo up. Saan katutok? Atras boy. Atras. Tara, Agid. Laser. Up. Wah, Oh, tangina mo. Tara. Up, laser. Up. ikaw nga ako. Bawal yan. Sige, tara. Kiskilatin. Tara, Agid. Ikaw na ako. Laser. Up. Ay, putang ina mo. May tumitingin sa likod. Kaya apakil. Pasok L, boy. Pasok L. Okay, pasok L. Pasok. Isa. 3, 2, 1. Tara, 2. Meron sa 2 ah. Tole, squall mo. Okay, up gaya. Dikit. Nasa baba na. Sa R2. Nasa L2 pala. Okay, tole, angatin mo na. Ayun o. Okay, push nyo. Up gaya, up. Sagad na. One up. Walang MH. Combo up. Sagad boy. Push. Gaya up. Ito mo na. 1. Okay, push. Hakwan. Makro. Wag. Tu. One up. Meron pala sa likod. Yan. Tadi si charge. Apak left. Hindi makatutok. Isala ko, nurse. Tinatamaan. Apak left boy. Left. 3, 2, 1. Pasok left. Tara, tu. Sagad to. Lipot, nahabol tayo. Okay, Aquan. Up. Macro. Gaya, up. Combo, up. Patri. Gaya, up. 1 up. Combo, up. Ito mo na. Light speed boy, light speed. Tara, 3, 2, 1, balik. Up, gaya. Gaya, up. 1 up. Combo up. Nagbabak. Capsule. Gaya up. 1 up. Combo up. Boom. Tangina mo, nalamatay. Wala. Ay, inang yan. Sino nakakadami? Parang brawler yung nakakadami, no? Ilan na kills nyo? No. Rajid. 22 pa lang ako. Apakar. Nakikita ko lagi laser eh. Apakar boy. Ay, wala tayong city.
Ayun, meron pa. Tara, apakar boy. Pasok ar. Pag kita. Okay. One up. Ang ina mo ah. Combo up. Control tayo. Ang ina mo. Uwi na tayo boy. Uwi na. Laser up. Kaya mo yan Hagi. Okay, labas siya boy. Gago, Labas siya. SP. Apakar. Apakar. 3, 2, 1. Pasok boys. Two. Let's go. One up. Yung hype. Baba. Okay, 3, 2, 1, tara push. L2, gaya boy. Pawan. Gaya up. Yan mo na. Yan lang. Aras boy. Akwan, likod. Okay, light speed. Paarto tayo ha. Tara, 3. Yan. Arto boy. Good. Ato baba. Okay, gaya up. Dito lang sa baba. One up. Dito lang ha. Combo up. Nice. Okay, angat na boy. Squall. Gamit cancel. Gaya up. Amineya. Compress boy. Nice one. Kinasin dito le. Uy, putang ina mo. Provider. One up. Combo up. Makro. Good cheat. Oh, nireso pa. Nice. Patay mo, so. Patay mo, titrade ko, please. Nice. Pare, good cheat. Dalawa. Banger at saka ano. Combo up. Trade ko. Okay. Atras boy. Atras. May NS. Ay, NS. Tara, kataya. Party tayo. R3. Kasi takusa. Yung gusto ko labanan eh. Int sa int. Hindi pa tayo nakakabelo kasi kanina eh. Hindi maayos yung ano natin. Paisip boy. Bakit inubos ka na? 3, 2, 1. Tara push. Up gaya. Okay. Gaya. Push 1. Gaya. Up. Yan lang boys. Wag na atras boy. Okay, baba tayo, baba. L2. Okay, push tayo. Angat tayo. Up gaya, dali, clashing. Pawan. Sagad. Ano MP. yun, sing? Atras boy. Okay, push balik. Akwan. Up. Combo. Up. Okay, tangin na maka, babalik. Atras, hindi namatay. Bisa. Tara, baba, makro, uy. Hindi. Up, gaya, dali. Gaya. Ay, wala MS, oh. Gaya. Up, yan mo na. 1. Oh, tangin ng swordsman yun. Tangin ng swordsman yun, bobo. Tara, labas tayo, boy. Ayun, tangin. Panira. Ayang yun. Nangyay kasi bypassin yung swordsman. Nangyay na. Apakar. Pasok ar, boy. Pasok ar. Tutu. Ini. Akuan. Up. Combo up. Gaya. Up. Push tayo. One. Up. Gaya up. Sama ko lang. Combo up. Dapat scroll boy. Cancel. Gaya. One up. Combo up. Ang ina mo. Cancel ako. Okay, apak ano. Balik kayo. Meron dyan. Yung MP. Okay, push to. Ay, hindi. MP yan. Magda pala. Labas yun na lang. Daanan kayo dyan. Apak left. Left 3, 2, 1. Pasok left boy. 1. Tara push na up gaya. Up. Push sa akuan. Okay, squall mo tuli.
Scroll mo. Chrono nga boy, chrono. Wala kang life. Scroll mo. One up. Scroll mo na. FS. Combo up. FS lang boy. Atras boy. Gaya. Up. One up. Sino ka? Combo up. Atras boy. Atras boy. Gaya. Gaya up. One up. Combo up. Okay. Cancel boy. Gaya. Up. Okay. Combo up. Shit, dalawa na lang pala tayo. Win na boy. Sapa. FS nga muna boy. Maulit yun eh. Apakar. Pasok ar boy. Tuloy na naman. Tara, tuto. Okay, angat tayo. One. Okay, angat boy. One. Up. Combo up. Tara. Ate. Likod. Ay, may English yan. Dalawa Okay. lang. Bypass boy. Ali, up gaya. Up. One up. Combo up. Light speed. Light speed. Ano tayo? Tangin mo. Tara. Push mo to. To. Up gaya. Up. One up. Combo up. One boy. Gaya. Up. Tangin na. Sayang. Combo up. Sayang. Mag-isog. Apakar. L. Sa par. Ay, MP. Okay, apakar boy. Pasok ar. 4, 3, 2. Tara, 2. Dali, push. Up gaya. Up. One up. Combo up. Lulog na lang. Atras boy. Patras. Balik gaya. Up. One up. Combo up. Ang daming cancel. Ay, Cancel. Ayang. napatas. Nice one. 4-4-7-2.